Tervist! Nagu öeldud, minu nimi on Indrek Kailan, majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumist tulen, transpordi arengu investeeringute osakonna juhataja. Ja nagu mu ametinimetus ütleb, et siis tegelen siis transpordi arengu küsimustega, siis siin kohal on teilt väga hea meel öelda, et mul seal slaidil on ka paremal pool on näha selline ilus pilt ja mille peale on kirjutatud transpordi ja liikuvus arengukava 2021-2035. See on nüüd just värskelt valitsuse poolt kinnitatud arengukava ja samamoodi ütleb ka see arengukava, nagu ütles ka aasta 2014 kuni 2020 arengukava, et nõudluspõhine transport on teema. Esimeses arengukavas oli ta mainitud sellise üldisena, aga seekord läheb juba täpsema nii-öelda soovitusena, et seda on järgjärgult arvestades kõiki trende vajalik kasutusele võtta ja eriti nagu sellise efektiivsuse kontekstis. Aga lähme siis edasi. Ma vaatan, et ajaraam on lühike. Et nendest väljakutsetest on siin varem ka räägitud, et hajaasustuspiirkondade elanike transpordivajadused ei ole kõigil ühtemoodi hästi lahendatud, et sellepärast ka see nõudluspõhine transport. Kui me räägime nagu erinevate transpordiliikide integreerimisest, siis sinna on võimalik panna sellesse süsteemi juurde sotsiaaltransport, nõudepõhine transport, ühistransport ja võib-olla tulevikus ka mingisugune osa nii-öelda pakivedu. Et see teema ei ole võib-olla siit läbi täna jooksnud. Ja väljakutsed on kindlasti kogu selline uue nii-öelda tekkiva transpordisüsteemi puhul infovahetus, et kui täna me lähme vaatame näiteks, ma ei tea, pilet.ee või kuskilt lehelt endale või peatus.ee ühistranspordi liikumise nagu aegu, siis neid transpordiliike tuleb aina rohkem juurde ja see, et kuidas me selle ühe info saame ühest kohast nii-öelda kätte ja kogu nii-öelda teekonna tervikuks, siis liimime, et see on ka nagu teine oluline teema, millega tegeleda. Eesmärkidest, et suurendada ikkagi inimeste liikumisvabadust ja selline siin kõlas ka läbi see sõna nii-öelda võrdsus, et sellises hajaasustuspiirkonnas oleks kõigile võrdselt teenused kätte saadavad. Et see on see nagu oluline moment, et meil nii linnas kui maakohas oleks võimalik võrdväärselt nii-öelda siis head kvaliteetset elu elada. Korraks ka sellest arengukava üldeesmärkidest, et kui me lähme nüüd selle nõudepõhise transpordi juurde, et siis selle all paremas nurgas on näha, et 2035 sihtase, mille on võetud päris ambitsioonikas eesmärk, ühistranspordi jalgratturite ja jalakeijate osakaalu kasvatada siis 55% ja linnapiirkondades veelgi suuremaks. Et praegult on see 38,7%. Et kui vaadata siin neid numbreid, mida nõudepõhine transport võiks oma osakaalust ühistransporti nii-öelda katta, siis käis siin selline, ütleme, protsendi paariga nii-öelda mängimine, Pirko mainis ka kuni 10%. Et ma suures plaanis olen nõus, et see telt on selline väike nii-öelda osakaal sellest ühistranspordi teenusest, aga samas selle mõju võib olla laiem selles mõttes, just see nii-öelda need märksõnad, mis ma enne mainisid, et kvaliteetne nii-öelda elukeskkond, liikumisvõimalused ja see nii-öelda sellest autost aitab loobuda võib-olla päris märkimisväärsel osal nii-öelda siis elanikonnast. Ja kui põgusalt käia ka võib-olla teisi sellist puutuvaid olulisi märksõna siin läbi on liiklusohutuse temaatika, mis on alati olnud arengukavades meil selline läbiv teema. Me oleme tulnud päris kaugelt, ma mäletan, et oli aegu, kus kohas 90. aastate alguses vist oli meil liikluseis aastas 500 hukkunut umbes. Praegu me oleme jõudnud umbes 60. Lõppeesmärk on loomulikult null, aga realistlik võib-olla 2035 on selline 30 aastas. Aga ka ühistranspordi kasutus iseenesest aitab sellele eesmärgile kaasa. Tegelikult need samad märksõnad nüüd on siin laual, mida ma olen
mida ma olen nagu siin kasutanud, et selle tavalisele ühistranspordile siis on vajalik juurde hakata pakkuma seda nõudepõhist transporditeenust just nendes piirkondades, kus kohas liikumine ja ühistranspordi korraldus on ebaefektiivne. Siin Tanel ütles väga hästi, et nüüd me lähme siis nii-öelda praktiliseks. Et praktiliseks me läksime juba siin 2016 aastal, kui tegime selliseid enda nii-öelda arenguplaane või noh, nii-öelda sellest ütleme siis step by step minekuplaani, et mis meil siin teha on vaja ja kuidas me nagu liigume. Ja meil vahepeal isegi ministeeriumis oli selline punt nagu Inno tiim tegeles selle sama temaatikaga, et kuidas seda Eestis nii-öelda rakendada, juurutada. Ja ka just siin meenutasime laua taga, et 2016 aastal enne seda Responsi projekti oli, mille nii-öelda see teine taotlus alles õnnestus, oli veel üks taotlus, oli selle projekti nimi vist TRT, kui ma õigesti meenutan ja mäletan. Siis noh, ministeeriumist need projektid on saanud kogu aeg toetust, me oleme proovinud innoveerida, toetada kõiki neid ettevõtteid, kes saaks seda nii-öelda teenus siis piloteerida, arvutada läbi, noh, kõike, mis vähegi on võimalik, et seda nagu muutust ellu kutsuda. Et selles mõttes väga palju asju on tehtud juba. Ja siin loetelus on see ka näha. Nüüd, kui minna nii-öelda siis sammude mõttes edasi, siis meil on see finantsmudel on olemas, et siit oleks hea minna ÜTK-de juurde ja vaadata, et ÜTK-de enda sees, et kuidas see finantsmudel võiks nii-öelda siis läbi arvutamisel, mis liinidel sellest kokkuhoidu nagu saavutada, võimaldada. Et seda peaks nagu järgmise etapine võib-olla nüüd siis rakendama, eriti muidugi sellistes, kus ma ütlen, kärbete või siis kokkutõmbamise keskkonnas on see eriti nagu vajalik, otsida efektiivsust. Teine asi, õigusruumi analüüs, et ministeeriumis, noh, kuna need kõik need nõude põhise transporti piloodid on toimuda, siis otseselt ütleme siis läbi erinevate kanalite on olnud võimalik seda nagu teenust pakkuda, küll aga nagu seda läbipaistvamaks teha ka nagu läbi seadusanduse, et ei pea otsima neid selliseid seadusauke ja krütkeid nii-öelda välja, et seda me saame teha, see on plaanis ja saab, ütleme sellise, selle aasta teise poolega see seadus uuendatud. Noh, kui loomulikult poliitiline toetus ka seda meil võimaldab. Ja tegelikult, mis siin ka läbi käis, oli selline suurem nii-öelda tegevus võib-olla, millele hetkel ei ole väga palju rõhku ka pandud, et kui me sellise nii-öelda laiema uue teenusega tuleme kõikides näiteks maakondades, ühistranspordi keskuse korraldatavates piirkondades nagu turule, siis meil on vaja ka seda teavitust teha inimestele. Uus teenus, uut moodi võimalik sul ühistranspordi kasutada, uus kvaliteet ja nii edasi, nii edasi. Et see on ka tegelikult üks asi, mis meil on vaja läbi mõelda. Ja siis lõpuks selle efektiivsuse leidmine, et transporti rakendamine ja üle riigiliselt monitoorimine, et siin käis läbi ka väga palju seda erinevaid nagu kontseptsioone nende pilootprojektide osas, et ütleme, et Saaremaal oli rohkem sellist, kuidas ma ütlen, mitte halvasti öeldus, aga siuke natuke rohkem nagu taksoteenuse moodi. Ma tean, et Pärnu ühistranspordi piirkonnas on hästi selline hajutatud süsteem ja veetakse noh, üle maakonna hajutatud autodega neid inimesi laiali, et see võib olla võrreldes sellise pikliku sõrvesäärega annab nagu natuke teistugust efektiivsust ja noh, Võru ja Tartu need piloodid jällegi on omakorda teise nurga alt nii-öelda siin abiks. Et siin tuleb nagu hakata leidma seda, kas ma ütlen siis, selleks tasakaalupunkti, et kui palju me saame anda sellele kliendile ja kus on see ühistranspordi nii-öelda teenuse piir tegelikult ja noh, see saab siin ajas hakata niimoodi siis täpsustuma ja muutuma. Et need on, ma arvan, et selleks suuremad nii-öelda väljakutsed, mis,
mis meid järgmisena ees ootavad. Ja nagu ma ütlesin, et tegelikult väga palju seda sellist rakenduslikku tööd on juba ette ära tehtud ja aastal 2014 arengukavas, 2016 ma mäletan need esimesed igasugused pilootprojektid, mis siit läbi käisid meie laualt ja noh, super hea on täna siin olla ja seista ja vaadata, et need projektid on nagu päriselt läbi tehtud, need infosüsteemid on olemas, kes katsetab sotstransportiga koos, kes liidab sinna veel tavalist nõuduspõhist transporti tulevikus juurde. Et see on see täpselt see õige arengusuund, lihtsalt praegult mulle tundub, et enam nagu tagasi teed ei ole ja selle üle on väga hea meel. Aitäh! No nii, tagasihoidlik haaskäoging. No ma tänan. Indrek, sa natukese puudutasid ka seda teemat, aga ma loen selle ühe küsimuse siit ette, mis on sulle tulnud. Et kui nõudepõhisesse ühistranspordi teemasse põhjalikumalt süübida, siis on selge, et tegemist on täiesti erineva asjaga võrreldes taksoteenuse äriga. Tegemist on selgelt täna väga jäiga bussitranspordisüsteemi efektiivse edasiarendusega, mis toimib ainult koos muu toimiva ühistranspordi baasvõrguga. Ja küsimus on selline, et kas riigil majandus- ja kommunikatsiooniministeriumi näol siis on täna seisukoht, et nõudetransport on midagi täiesti eraldi seisvat või võiks olla tulevikus üks loogiline osa ühistranspordi seadusest? Selline küsimus. Jah, ütleme, et ühistranspordi seaduse muudatusega on ju plaanis muuta nõudetranspordist teenus nõude ühistranspordiks. Selge lühikene vastus, aga mul on üks kiuslik küsimus veel ikkagi. No. Et meilt on ka küsitud, et kõik on väga äge, et me võiksime hakata kohe sõitma, piloteerima, sest noh, ma ei tea, tarkvara on valmis, tööriistad on olemas, tahtmine on ka olemas, aga kust tuleb raha? Et minu mõelest Eestis on üldse selle ühistranspordi rahastamisega natukse sellised nii ja naa lood, et täpselt aru ei saa, et kes mida siis peab korraldama, kes peab maksma mille eest ja nii edasi. Kas need omavalitsuse juhid, kes täna tunneksid huvi enda piirkonnas inimeste elu paremaks muutmisele, mis puudutab liikuvust, võivad loota sellele, et ka rahastust saadakse selliste, nad on alguses ju rohkem sellise pilootprojektid, eks ole, et õppida, käima, panema neid asju. Et ühesõnaga, kuidas see rahastuse pool võiks välja näha? No kui rääkida seda sotsiaalministeeriumi või sotsiaaltranspordiga koos nii-öelda piloteerimist, siis seal oleks vaja meil see rahastusmudel tegelikult ümber mõelda ja minu mõelest ka minna valitsusse nagu seda nagu otsustama, et kuidas see edaspidi võiks käia. Ja siis saaks ÜTK-d nii-öelda rahastuse kui ka selle korraldusega, sellega, kas ma ütlen siis, rahulikult tegeleda, et nad teavad, et see on nagu nende ülesanne ja tellijad on nagu olemas. Aga millal see kõik nüüd võiks siis juhtuda, et kui me selle 20 aasta pärast alles seadusesse vormime või ma ei tea kuidagi, ma tahan sinna praktilise poole peale jõuda, saad aru? No väga praktiline ongi öelda tähtaegu, et Pärnus on ju, noh, ütleme, sotsiaalministeeriumi poolt see pilootprojekt lõpeb meil, Pärnus oli vist mai lõpp on ju ja Võrus oli mäleta oktoobri lõpp vist või? Et sealt edasi tulebki nii-öelda järgmised siis rahastusmudelid välja nii-öelda lauale panna. Ma tean, Pärnu on sellega juba tegelenud nende kokkulepete otsimisega. See, kust kohast, ütleme, et siis pikas perspektiivis peaks ju nõude transporti mõte olema see, et otsida ebaefektiivsed ühistranspordi liine ja asendama need efektiivsema nõude transportiga. Ehk siis, et no, sinna läheb aega nii kaua, kuni noh. Õpitakse, et mingi hetk peab vist paraleelselt käima. Mingi hetk peab kindlasti paraleelselt käima, aga kuna meil on all need pilootprojektid ja teadmised, siis see annab juba ette nagu see tee ja siis see finantsmudel ka, et osata juba täpsemalt sihtida seda ja kohe leida seda efektiivselt.